Pilakna skangba Gitel Jisu Kristoni bimungo na·simang sakantiko angni channel-ona rimchaksoa. Aro na·simang baksa Isolni kattarangko share ka·atna man·enganinaba Isol Jehovako mitelchengna gita namnika. Da·al na·simang baksa share ka·na ra·baenggipa topic-ara sigimin mande angko ja·rika ba me·mang ja·rika. An·ching kan·dike ia video niangskagen. Topic-ona re·angna skangba anga kan·dike indake aganna gita namnikchenggen. Chong·motan an·ching sianggimin mandena kenronga. Ua sigimin mande angko kendila ba ja·rika ba jumangchi angona re·bae angko kendila ine an·ching aganronga. Aro an·ching una kenbebea. An·tangtangni janggi tangkoba gimatangona sokpila. Indide a·gilsako sigimin mande nang·ko kendilbebeama? Aro uandaken ong·bebeama? Hai an·ching Sastroni gita niangskana. Me·mangni gimin Bible-ora maiko agana? Hai an·ching name dake niangskana. Aro adita Sastro podrangko anga poraichengna. Na·simang ia Bible verse-rangko, podrangko poraiataon na·simang u·igen inemna anga ka·dongata. Hai an·ching poraina start ka·na. Chong·motan an·ching Lebirangko nigenchim ong·ode nikgen. Lebirang odhai 19 pod 31-ko poraiatna gita namnikgen. Me·mang monipegiparang aro montol dakgiparangchina na·simang an·pilnabe, uamangchi ong·siatako man·na gita uarangko am·nabe, angan Jehova na·simangni Isol ong·a. Deuteronomy odhai 18 pod 11-ko poraiatenga. Mikmalatgipa ba me·mang monipegipa ba montol dakgipa ba katchi man·gipa na·simangni gisepo dongna nangja. 2 Rajarang odhai 21 pod 6, aro ua an·tangni depanteko wa·alko re·kretachim, aro sima nianiko aro monipeaniko jakkalachim, aro me·mang monipegiparangko aro montol dakgiparangko dakachim, aro Jehovako ka·onangatna ua uni nikanio namgijako dakbeaha. Isaia odhai 8 pod 9, jikjakboo na·simang jatrang aro pekningako man·bo, aro chel·a a·songrangoni na·simang nachilsongbo, an·tangtangko kangkare kabo, aro pekningako man·bo, an·tangtangko kangkare kabo. Ka·sarangni ripengrang, poraigimin Sastro podrango an·ching nikna gita man·aha. An·chingni me·mang ine agangipara Saitan ong·a ine agana gita namnikchenggen. Aro an·ching chanchia, sanibani a·songo ba nokdango mande siahaon sigimin mande angko ja·rikenga, noksamrango gam·atenga ine aganronga. Hai an·ching iakoba Bible-ni gita niangskana. Job odhai 7 pod 9-oni 10-ona, aram bon·ange dongjaha, indaken a·ningona ong·onanggipa dobajawaha. Ua noktangona pil·bataijawaha, aro uni biap uko uijawaha. Ka·sarangni ripengrang, sianggipa mande mamung dakeba nang·ona re·bajawa, nang·ona re·bana gita amja, aro kendiljawa ine an·ching poraigimin Sastroniko nikna gita man·aha. Uni gimin an·ching uarangna kenna gita nangjawa ine agana gita namnikgen. Aro sianggimin mande, tanggipa manderangmung agangrikna man·ama man·ja? Hai an·ching iakoba Bible-niko niangskana. Aganprakgipa odhai 9 pod 5 aro 6, maina uamang sigen ine tangenggiparang uia, indiba sigiminrang mamungkoba uija, aro uamangni mamung man·pilani skani dongjaha, maina uamangko gisik ra·aniko gualaha. Aroba uamangni mitchia aro uamangni mikbua gita uamangni ka·saaba gimasomanaha. Aro salni kokimao dakgimin mamungkoba uamang jringjrotna mamung bakko man·pajaha. Gitrang nambar 146 pod 4, uni rang·sitani biba ong·katanga, ua an·tangni a·aona pil·anga, ua salon uni chanchianirang gima. Indide ka·sarangni ripengrang, sianggimin mande nang·ko agangrikgenma? Mamung dakeba agangrikjawa aro re·bajawa, aro nang·ko kendiljawa, aro an·chingde indakeba chanchia ba aganronga, indide angko sawasa kendilronga. Hai an·ching Iakoba Sastrooniko niangskana. Ephesiasrangna Paulni sea chiti, odhai 6, pod 11 aro 12. Diabolni buti dakanirangni mikkango chadengna amna gita Isolni pilak tarianiko ganbo, maina be·en aro an·chi baksade an·chingni dakgrika ong·ja, indiba raja ong·anirang, bilrang, ia andalani a·gilsak pamongrang, salgirango namkijani gisik ka·tongrang baksa. Aroba 2 Korintirangna Paulni sea chiti odhai 11, 14 aro 15, aro aiao inmanani ong·ja, maina Saitan an·tanga an·tangko seng·ani sa·gre dake bimang dakjea. Undide, ia Saitansa nang·ko angko kendilgipa ong·a, ine uina gita man·aha, indide na·ara Saitanna kengenma? Ka·sara angni ripengrang, an·ching sakantian Gitel Jisu Kristo bebe ra·giparang ong·a, aro matchranggipa tonwalko ra·eba an·ching Saitanna kengenma? Aro je manderangan Diabol ba Saitanni kattako manigipa, ra·e una kengipa ripengrang name dake knanimbo. Johanni sea Nama Kattang odhai 8 pod 44-o agana, na·simang an·tang pa Diaboloni ong·a, aro na·simangni pagipani skarangko na·simang dakna namnika. Ua a·bachengan taltal mandeko so·otgipa, aro ua bebeo chadengja, maina ua bebegri. Ua jensalo tol·e agana, an·tangoniko agana, maina ua tol·gipa aro tol·ani pagipa. Aro Johan odhai 10 pod 10-o agana, cha·una aro so·otna aro gimatna ong·gijade cha·ugipa re·baja. Uamang maikai janggiko man·gen aro chu·soke man·gen, uni gimin anga re·bara. Ka·sara ripengrang, an·ching uina gita man·aha, ba ma·sina gita man·aha. Sigimin manderang mamung dakeba nang·ko kendilja, re·baja, indiba Saitansa ma·manti bimang dakjea, aro uasa nang·ko ja·rika. Maikai dakode nang·ni janggiko Isoloni chel·atna man·gen. Chong·motan norokona rimangna gita planning ka·a ine uina gita man·aha. Ia Saitanoni jokna gitade an·ching sakantin Isol baksa dongkamna gita nanggen. Uasa jringjrotnan danil ong·a aro tonwal ong·a. Jekon an·ching Baibeloniko man·aha, matbatsranggipa tonwalara Isolni kattaan ong·a ine an·ching sakantian uina gita man·a. Indide uo bebe ra·na nanggen. Indide Saitanara mamungba ong·srangja, ka·sara angni ripengrang. Matini sea Nama Katta odhai 6 pod 33-o skanggipa napchengbo, uni ja·mano gipin Sastro podrangko na·simang poraiangbo, Baibel gimikko poraina gita nanga aro name chanchina gita nanga. Uni kattao dongkamna gita nanggen, indide Saitanara mamung dakeba nang·ko nisina gita man·jawa. Ia kan·dikgipa angni agananiko ba share ka·aniko ianon dontongna gita namnika. Gipin video-rango an·ching Holy Spirit aro Evil Spirit-ni maikai communicate ka·a, uarangkoba an·ching niangskagenmo. Evil Spirit-ara maidake nang·ona napa aro maidake kam ka·a aro maidake kenata uara. Oe, ua dakgiparangko an·ching niangskagenmo. Angni agananio maiba gualani donggenchim ong·ode, angko kema ka·pachina, Isol na·simangna patichina. Amen.